Kui sa midagi pähe võtad, viid selle alati lõpuni. Ja enne paigali püsi, luba ei küsi. Kui sul on veel minna, liblikad kõhus. Elektrit on õhus, lased kireel end kanda. Nii palju on anda. See tunne on magus. See tunne on magus, kui nähtud vaevast saab lõpuks tükike taevast. Meil on midagi ühist. Kirg. Ja meie päralt on maailm.